Салам достар, бүгін мен сіздерге контрдан видеоға түсіруді көрсетем. Ол үшін программ файлз Counter-Strike-тің папкасына кіреміз. Сонда қылатыва деген бар. Енді бір 10 секундта ектесіздер. Сосын connect деп жазасындар. Connect сосын IP адрес. Не бай. Enter the basaster. Сосын рекорд деп жазасыздар. Рекорд лай. Сосын файлдың аты мысалы demka.dem. Өздеріңіз не ат жазасыздар на demka-ның мына. Сосын .dem. Рекорд мысалы оп .dem. Өздеріңіз өзістер ипке кіресістер енді. Не, ипке кірдім. Енді консельге рекорд. Сосын мана опер точка дым. Не. Енді өтіріп бейті атас. Не, көрдіңіздер өздеріңіз, мен атып жүрм. Енді консольге стоп деп жазасыздар. Сосын play demo деп жазасыздар. Мана атты, сосын dem. Өзі қосылады, мене қосылды. Өздеріңіз көріп тұрғандай демка түсірілді. Енді арғарай өздеріңіз видеоға айналдырасыздар. Сосын стоп деп мына дем неге хлтваға стоп деп жазасыздар. Сосын wait болды. Сіздерім болған тұрар Александрбаев. Сау болыңыздар. Сәлем достар. Сендермен мен тұрар Александрбаев.